Masih gelap-gelap kita berangkat tuh. Wah, udah siang. Lihat teman-teman, perjalanan sudah memakan waktu kurang lebih 12 hari 13 minggu. Kita mancing jauh banget ini mah dah. Pokoknya berangkat bujangan, pulang-pulang bawa anak 3. Biasa masuk perbatasan beberapa negara kita ini. Nih, spot mancing baru kita teman-teman nih. Tuh. Tuh. Baru sampai, Pak? Iya. Itu hati-hati itu yang galak tuh. Tuh, rutet. Pakai coton but makan dua-duanya tuh. Oh, alhamdulillah. Repotnya kalau nggak buat repot gini nih. Tuh, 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 tuh. Jadi kudu dipegangan aja handphone. Jadi banyak strike yang nggak kerekam teman-teman. Kasar kan ini. Kasar kan. 4 jari. Alhamdulillah. Duh, repot banget nggak buat repot ya. Iya, udah berdua aja dah kalau gitu dah. Iya, kadang-kadang ongkot tangannya ada yang suka nakal. Tuh. Tagik atuh, ikannya ini. Tagik yang ini, ikannya itu. Tuh. Oh, sampai 2. Hehehe. No, Bapak Yono, no. No, pakai payung anti badai, no. Menor, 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 menor. Menor, Pak, menor, Pak. Wah. Aduh, menor tuh, menor tuh. Oh, kena lagi. Tuh, kena tuh. Oh, angkat dia no, gede no. Tuh, pakai katan bat aja dapatnya doble. Makan tuh, makannya duanya tuh. Tuh, nih. Astagfirullahaladzim. Habis deh ikan orang dah. Tuh, pakai katan bat ngangkatnya 2, kasar-kasar 3 jarian. Kita kagak angkat, ada ikannya sayang. Kita angkat kagak ngopi-ngopi, kagak ngaso-ngaso. Inilah resiko mancing di spot kebangetan gacor ya begini nih. Nih, kita lihat hasilnya teman-teman nih. Nih. Tuh. Astagfirullahaladzim, ikan kecil ada 6 kilo mah ini tuh. Aduh. Nih, lihat ikannya teman-teman nih. Astagfirullahaladzim, banyak banget. Ya Allah. Tuh. Masya Allah, banyak banget tuh. Waduh. 3-4 jarian. Sayangnya sama yang punya empang kagak boleh dirame-ramein teman-teman. Katanya takut tanamannya pada rusak. Soalnya dulu pernah banyak yang mancing, akhirnya daun pisang pada patah, dipendot-pendotin. Tanaman ini bayam, kangkung pada habis, diinjak-injak kata gitu. Dapat duit kagak seberapa, tanaman saya pada hancur kata dia. Udah berdua aja dah, gitu, jangan nambah lagi. Duh, sayang banget. Gila. Wih, bener-bener ikan rata 3, 4, 5 jarian. Nih, guru saya hasilnya lihat nih. Kagak muat. Masya Allah, ya Allah ya Rabbi. Wah, gila, bener-bener dah. Gila, kayak begitu tuh. Waduh. 3-4 jarian. 2 jarinya mah dikit. Kalau saya kan tadi 2 jari pakai lumut. Habis tuh. Buntolin ikan orang.